Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no ces peb ho yuav nce mus pab saum lub roob pob tsuas muaj ib lub nyab hoom no na. Ces peb tab tom tuaj txog ntawm kev no, tuaj txog ntawm no them nyiaj yog ib tug 20 phav, 20 phav ces peb yuav nce qhov no pab saum ub pab saum na. Muaj lub nyab hoom ntawm no. Pham Hom Kham. Pham Hom Kham. Tab sis thab nws muaj xa nyas nyab? Tsis muaj. Kuv lub tsis muaj lauj. Kuv lub tsis muaj. Tab sis koj lub puas muaj xwb os? Kuv lub paub twg lawm. Peb ntshe 1 xuab moos. Siab npaum no mas peb 1 xuab moos, 1 xuab moos tawm. Yog kawg, sim saib. Saib. Nce pab saum lub roob pab saum no na. Nce tuaj mus pab saum lub Pham Hom Kham no, pab saum no muaj lub nyab hoom saum no. Nyob Vaj Vias no chaw ua si ntau dhau, cov roob ntau dhau peb tsis txhua li yom. Thiab muaj ib lub roob muaj tus nees no no a. Ces peb mus pab saum qhov no na. Saib daim duab pem no soj. Zoo nkauj heev na, nej tuaj ces tuaj nyob ib vas thiv ces Vaj Vias, Vaj Vias tuaj nce roob nce hav no zoo nkauj heev na. Saum no na lawm qhov chaw peb yuav nce mus, muaj lub nyab hoom saum no. Lub roob, Tuaj txog ntawm no ces peb nce qhov no pab saud. Muaj neeg puas coob mus saud os? Puas tau muaj neeg coob mus saud? Muaj los? Ces lub roob muaj tus nees nws muaj nws los? Ho lub roob los? Kev lav lub nrab pais nej yuav mus, nej nqis los thaum ntej mus mas ncaim hauv no ua ntej mus. Ncaim ua ntej mus tab sis mas thaum nej yuav los mus sab tid ces muaj txog kev lav saum lub nrab mus. Los? Ces tsis laib rov qab los puag no mas nce mus los? Tsis laib rov qab no, rov qab nce mus. Los? Muaj txog kev lav. Ces peb nce qhov no pab saud na. Nce tuaj pab saum no. Ua cas no ho muaj ob txoj kev xwb? Saum no yog qhov tsua. Saum no yog lub qhov tsua. Nce qhov no mus saum yog lub qhov tsua. Tham Phu Hom Kham. Ob peb hnub pem Looj Ceeb ua lawm kev dav no ces peb mam nce pem. Pem Looj Ceeb mas tiag mas lawv tsis tau kho kev ces lawv khaws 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 pob tsuas pem na. Lawv tseem tab tom yuav kho no ces lawv kho laib tso. Lwm xyoo nej los saib lawv kho puas tau laib peb mam pais. Cov twg ua ntej puag pem tham tham lus puag saud. Saud. Tsis tau noog nws, tsis nco qab noog nws yom. Nce rau saum ub, mas pab. Peb hais tas puab hais tas 30 los 30 nas this los 20 tawm nas this no. 25 nas this peb tau 30 nas this. Ntsia zoo nkaus siab kawg. Ces kib kib mas tej 20 tawm nas this. Peb mas tsis hais kiag. Cov twb los cov no yog Suav. Cov tias yog Suav. Nej tuaj ntev los? Hais tas 25 nas this xwb no kuv peb mas ntshai ib xuab moos tawm. 25 nas this. Peb tuaj ntxuv los ua fws mas tsuav tsis los. Tuaj ntxuv ntxuv me twb. Nej tuaj twg tuaj ne? Nej twb nce pais los los? Puas sab? Sab tag li os. Peb os, nce qhov no puag saud. Peb xav ntshe cov thav lus heev no tseem tuaj pais no yom, cas lawv twb los tag. Tam no yog ib lub qhov tsua. Ib sab mus lub nyob hoom, ib sab mus, peb mus sau lub tod yog mus lub qhov tsua hab xwb. Qhov yog mus qhov tsua xwb tsis tau yog, qhov yog saib lub qhov tsua xwb. Lub qhov tsua qhov xwb. Puas muaj cov nyob saud os? Muaj los? Yog peb xwb, peb tuaj Meskas tuaj. Peb tuaj sib ntsib pem Xeev Khuam. Kuv lawv ces kuv lub hlub kuv pub ces kuv lub sab tod los. Peb mus Luam Phab Npas. Ces peb nyuam qhuav los Luam Phab Npas los txog no mog. Txiv no, ob tug peb twb tuaj xyov pw pem Xeev Khuam ne. Peb twb pw pem Xeev Khuam ne. Koj paub Qhov Vas puas? Qhov Vas, Qhov Vas Yaj. Nyob tus Wisconsin, Milwaukee, Menomonee Falls. Wb nyob hauv hab tas wb nyob tau 30 tawm xyoo. Nyob Menomonee Falls los? Tsav Ntxawg, Txawj Yas, Nyab Hawj, tsis paub yom? Yog pum tus tuaj ne mas paub, ho npe mas tsis paub rau tuaj ne mas tej thaum yus paub. Peb npog nuav ces peb npog rau tom Mawv Fwm tes peb npog rau Vias xwb. Peb npog nyob peb nyob Vias tes. Peb twb lug Mawv Fwm, wb lug pw tom ntug dlej, mej pw ntug dlej hab los? Mo nuav peb npog tod, peb npog pw tom ntug dlej, mo nuav peb pw tod tes pig khi peb npog Vias hab. Peb pw tuab mos tes rau qhov ces mus saib kwv tij neej tsaa hab lawm. Peb npog tes peb lug. Ua hov mas tes peb mus nyob ib ob hnub nrog Vias peb mus Thaib hab xwb. Wb le nyob ib ob hnub nrog Vias ces wb mus tsev lawm. Wb mus vas thib 8, peb mus vas thib 5 na. Peb sawv lig zog peb tuaj tsev ntxov. Tej no mas haib heev, nce qhov no puag saud. Zoo no lauj. Ntaiv ntoo. No mas. Ib plag koj tej koj nce ntoj so ces koj cov tshuaj pawv mas koj exercise heev dlhau ces pawv. Ntseg dhau. Nto fws tas. Ib chim mas pw tsaug zog zoo heev os. Maj mam tuaj. Ntoj plaws li. Ze lawm los tag ces tsis muaj neeg nyob saud. Puas muaj neeg nyob puag saud? Mus no saud puas deb? Deb yom, tuaj hauv tuaj txog no los? Ze dua los? Nej twb mus tim no los? Sab tim no ne, qhov twg ze dua, sab tim no los sab tom no? Peb tau mus ob sab mas, peb mus ob sab. Peb nyuam qhuav tuaj txog peb tseem so pliag rau peb mam mus. Tsis tas los no los? Li ntawd yooj yim dua. Peb pais yom. Li, ok, koj mam los. Txoj saum no muaj ob txoj kev sib tshuam ces txoj tom no yog tus nees, txoj tom no yog nyab hoom. Cas lawv cav nqa leb lub nyab hoom no tuaj tso saum no thiab. Ntshe lawv mam coj tuaj sim dhau saum no xwb ho yom. Ces peb pais sab muaj tus nees ua ntej. Cov no pob tsuas zoo nkauj tas zog na, peb nce qhov no los pob saud seb zoo cas na. Lawv tias nyob rau Vaj Vias no muaj ntau lub pob tsuas dhau heev lawm. Tab ib pliag peb rov qab los tshwm ntawm koj. Yom. Peb tuaj lig lig lawv cov tuaj nce roob ces lawv tuaj ntxov xwb ces lawv twb rov qab los lawm, ho peb tseem nce tuaj xwb na. Nag hmo peb ua si sab sab kawg, peb ua sawv lig tam sim no twb 9:40 lawm. Peb mus los puag saud na. Lawv nyab nkawd hais tias cov pob tsuas no ces yog Hmoob coob xwb. Mus no pob saum no, pais txog saum no ces muaj txoj kev lav los lawm, muaj txoj kev hla roob puag saud rau sab tid xwb, es tsis laib rov qab los puag hauv no mas nce lawm no. Ces peb nce qhov no na. Kuv xav tias tsis muaj chaw ua si ntau npaum no na, nkawd tias chaw ua si ntau ntau ncig tsis tag li kom peb pw ob hmos ntawm no no. Ces nag hmo peb pw ib hmos ces tag ib chim peb pw ces tag kis peb mam li pais qhov tshiab na. Zoo nkauj tas tas. Ob, cov pob zeb no, cov muaj tej qho zoo nkaus li ntoo es nws hlav hlav tuaj thiab tiag. Nej saib qhov no nws cas zoo nkaus nws hlav. Ntshe thaum ub pob zeb pob tsuas txawj hlav li ntoo thiab. Hlav ib qho no ib qho no ib qho no. Zoo nkaus nws yuav tuaj kaus a. Tej no nws hlav hlav tod tuaj, tej qho no nws tseem tau qhov los puag tod thiab. Saum no zoo nkauj kawg. Saum no tsis muaj Hmoob no, lawv tias muaj cov Amelikas xwb. Hmoob los tag, Hmoob los tuaj ntxov ntxov thaum tsis tau sov xwb, thaum tsis tau tshav kub. Sov tshaj plaws. Nyab nkawd sab sab ces nkawd tseem lawv qab, ho kuv ces kuv tuaj ua ntej, ces kuv tuaj nyob qhov ntawm no saib mus puag sab hauv. Ob, nrov cuag nyab hoom xwb, yog dab tsi nrov ua? Dab tsi nrov ne? Ob, lus cav xwb. Ob, puas yog peb tuaj txoj kev no tuaj? Thaum cov pob tsuas no yuav ntseg tshaj plaws li os. Rhiab muag dhau lawm. Nyob rau ntawm no ces tsis pom nroog Vaj Vias zoo nkauj, nws pom tsev tsawg tsawg xwb, pom ib lub zos xwb. Ces peb tuaj dhau lub nroog, ces lub nroog nyob, nyab lub nroog nyob puag tod yom. Lub nroog nyob puag tod yom. Peb tuaj tod tuaj, peb mus tom lub nroog tod tsis tau txhua. Peb tuaj tod tuaj ces ib pliag mus ces yog xav mus lub nroog nyob tod. Hais koj hais peb tuaj tom no tuaj ntag. Peb tuaj tom no tuaj mas, peb twb tuaj tom no tuaj nkag hauv ne. Kuv tseem xav tias ntshe peb tuaj sab tim no tuaj no. Ntshe peb tuaj no sav. Kuv tsis paub. Saib, tsis paub yog tuaj tog twg tuaj li. Tej zaum tuaj tom qhov koj hais tuaj. Peb tuaj ncig roob no ne, peb tuaj los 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 no peb nkag hauv ces peb los tuaj tom no ne. Ces ib pliag mus ces mam mus rau tod lawm. Sov tiag tiag. Kav tsij nce kom coob tuaj peb thiaj li lom zem. Tej lus thaij no hnov zoo. Tam sim no ces tuaj tau plaws pem saum no lawm. Tau plaws saum lub ncov roob. Muab khoom tso no tso. Cov puag saum no ntsia zoo nkauj kawg. Tshav kub dhau. Zaum puag tom lub tsev tod. Tom lub tsev thiaj li. Tso mam los thaij huj, yuav mus mam los thaij huj na. Ces lawv ho tsis ua tus ntaiv no txog tid xwb yom. Ces lawv ua tus ntaiv no. No lawv twb pais tas tshuav peb xwb. Tuaj puag hauv tuaj ces tuaj saib tus nees no. Cas lawv tuaj puab tau tus nees zoo nkauj tag no rau saum no. Mus zaum saum no tso. Zaum kiag saum lub tsev saum koj. Hwv nto tas li yog. Aib tsaug zog ces aib tus pw saum no. Siab tiag tiag. Peb tseem pab nce tim thiab, tab tsis paub tias peb nce puas tau li lub sab tim no. Tab kuv tsis paub, kuv xav ntshe peb tuaj puag tim no tuaj, puag nrad tuaj no tsis yog, peb tuaj tim no tuaj. Nyob puag pem no. Tab peb tuaj txog hauv tseem muaj ib co Amelikas. Tseem muaj ib co Amelikas nyob es puag saum tab sis tsam no lawv nqis los tag lawm. Ces tshuav peb xwb. Hmoob nqis pais tas, Amelikas los nqis pais tas. Nroog Vaj Viam pem no. 25 nas this. Peb tseem nce ua tiav mas ntshe 2 xuab moos. Peb nce sab nuav muaj tus neeg nyob nuav, peb nyuam qhuav nce lug txug sau nuav, su ib plag lug sav. Sab tim no lawv tab tom ua ib tug mlom ib tug neeg, tes ua tsis tau tiav thiab lub nyab hoom nyob tim no. Koj yuav pw ces pw no los npau twb has tas koj tsaug no ib plag peb mam moog. Tsis tshuav lub sab tim no hab na. Peb tsev moog ib lawm peb nyob nuav tag ces peb tsev lub nuav yog nws ua split ua ob sab. Peb nce puag hauv no tuaj yom, peb nce hauv no tuaj yom. Peb nce hauv ko tuaj. Nws split ua ob sab. Peb tuaj tom nuav tuaj lawm, peb tuaj txuj kev ntawm sab roob nuav tuaj. Los ncig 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 no tes Sab tim no ces pliag peb yuav mus lub roob sab tim no os, tseem muaj ib co neeg tuaj thiab. Pas tas tsis muaj neeg li lawm ces peb tuaj lig lig ces lawv nqis pem tag lawm. Ces peb tuaj lub ntawm no tag ces peb mam mus lub tim no na. Muaj ib oo lawm tsis tshua zoo nkauj heev na. Cov roob nyob rau Vaj Viam no zoo nkauj kawg li. Sab tim no yog lawv ua teb ntoo yas. Cov teb chaws no lawv ua ntoo yas ntau kawg li. Cov loj loj los muaj, cov tseem me me li ntawm no los muaj. Siab dhau thiab muaj dhau. Siab siab tas zog. Siab siab thiab thiab muag tas zog, tob tag tag li. Sab tim no yog lawv tej ntoo yas, tim no yog liaj. Ces lawv ua ib lub tsev zoo zoo nyob sab tim no. Ces lawv puav tus no zoo zoo nkauj nyob saum no, puav tus neeg. Zoo nkauj kawg. Ntshe lawv thauj txiv mas tuaj lawv vam ntiav neeg tuaj puab, cov txawj puab mas tuaj puab saum no rau xwb. Yog lawv nqa hauv tuaj mas nyuaj heev. Yog xuas nyob hoom nqa hauv tuaj. Tseem ntag nyab nkawd tias cas tsis muab tus no puab rau puag hauv, peb saib puag hauv xwb. Peb tseem tuaj puag saum no mas sab tiag tiag nto, ob peb ces fws tsis tau txawj txog li. Peb tuaj tshav kub zog, tuaj tshav kub zog ces sov sov tas zog. Ces peb tseem peb lub sab tid, peb tuaj saib zoj no pliag ces peb mus lub sab tid. 10 moos tawm, 12 moos peb puas tau los txog? 12 moos peb puas tau mus tid los txog? Puas tau los mus tid los, xyov puas tau los yom. Two birthday in one month. Happy birthday to my hubby, my oldest daughter. Nyob no kuv twb rhiab muag os, ib chim mus caij cov iab ntshe rhiab muag heev os. Yus mus saud yus thaij xav toob pas laib. Kuv twb thaij, kuv thaij kuv lub cell phone thiab kuv tsis tuav lub no los. Kuv tsis thaij lub no li no thiab, kuv li no. Rau qhov li kawg twb muab koj khi zoo, koj muab koj lub nruab rau koj tus ntawd ces koj haj yam zoo tuav no, ces koj haj yam zoo thaij. Kuv li mas kuv tuav li no cua hlob hlob os, cua ntsawj ces kuv tseem ua li no. Koj twb thaij koj lub no ne, koj lub GoPro no thiab, kuv tsis tau thaij. Cov roob nyob rau sab tim no tsis tshua zoo nkauj lawm tsis laib ua li no yom. Peb nce tuaj txog puag saum roob no ces puag saum roob no muaj tus nees no na. Muaj tus nees loj loj ntawm no. Tshav kub dhau lawm. Los av xyiv Vaj Ntxhua. Tus tis cas los nti kuv thiab. Ntawm no yog tus tis, tus nees tus tis. Cov nees no yog cov nees saum qaum ntuj thiaj muaj tis, cov nees hauv ntiaj teb no tsis muaj tis. Peb tuaj txog puag saum qaum ntuj, saum tus nees muaj tis. Tus tis zoo nkauj tiag zog. Qhov no khoob khoob. Kuv xav tias yog puab tag nrho mas nws yuav hnyav heev thiab tag xi mees ntau heev tab sis no lawv puab khoob khoob na, yus khob no twb paub tias nws khoob khoob. Zoo nkauj kawg na. Nyob sab nyob no ces thaij tau lub ib yam cev xwb os. Nyob sab tom no thiaj pom tus nees no, tus nees qaum ntuj no na. Zoo nkauj kawg li. Tshav kub dhau. Nyob sab no no thaij. Peb tuaj peb leeg, peb tuaj lig lig ces tshav kub kub na. Lawv cov nce roob mas tiag mas ua li hnub ib tswv Nplooj peb nce puag tim nim no Phuv Huam Lob ne, yus mus ua ntej lub hnub tawm na yom, es thiaj li zoo nkauj. Ho tuaj lig lig yom, peb tuaj no ces tuaj lig lig yom, peb tuaj no ces tshav kub kub. Cov Amelikas tim lub roob sab tim twb nqis los thiab. Peb tuaj peb tseem nyob ntev ntev ces peb tuaj twb rho peb pab peb twb tsis tau mus tsev. Peb tseem mus lub roob puag sab tid na. Sab dhau. Zoo nkauj kawg. Tsoom phooj ywg sawv daws, peb tuaj nce lawv lub phav hom kham no ces peb tuaj nce ib pliag los ces peb pais na. Kuv los lawm. Koj tsij mus ntej kuv mam los. Peb nce. Koj tsij mus ntej kuv mam los, neb mus tsis tau. Nqa zaub nqa mov tuaj tib si, kuv noj mov me me. Ces kuv ntshai tsam ib pliag kuv tshaib plab, ces kuv nqa zaub nqa mov tib si. Es peb nce tuaj puag saum lub roob saum no. Puag saum no nws kuj tsis muaj ntau yam rau yus saib thiab, nws tsuas yog muaj tau tus nees nram no. Tus nees nram no, peb hu tus nees. Nram no nws zoo nkauj kawg ob tus nram no na. Zoo nkauj kawg na. Peb los mus tsev os. Nyab nkawd nqis ua ntej rau hauv ces kuv pais thiab. Ces peb tuaj saib tus ntawm no mas nws zoo zoo nkauj kawg, tab sis mas nws khoob khoob os tus ntawm no. Ntshe lawv ua lub khoj khaum yom, lawv muab cov hlau ua khi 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 lawv mam li tuaj puab xi mas rau na. Ces nws zoo nkauj tas zog. Nyob saum no ib yam kuv hais nej, nws tsis muaj ntau yam zoo rau yus saib thiab. Nws muaj ib tug ntawm no xwb. Nws muaj ib tug ntawm no. Ces peb ntsia mus rau hauv ces nws zoo zoo nkauj tas zog. Tus no na nws loj loj, nws yog ib tug txiv, nws yog ib tug hluas nraug nees. Yog ib tug txiv nees. Ces lawv muab tso pem saum roob no. Saum no zoo nkauj kawg na. Pom lawv cov liaj hauv nws, lub no ces nws ho tsis pom puag tom zos yom, ces nws pom rau tom no xwb. Ces zoo nkauj kawg thiab. Kab noog quaj zom zaws xwb na. Peb yuav nqis qhov no puag hauv na. kub kub tas zog. Pem Looj Ceeb yog hais tias lawv ua tau li no mas nws zoo nkauj heev, tiam sis mas lawv tseem tsis tau ua ces lawv tab tom npaj ua xwb ces tej zaum ntshe ib ob xyoo los xyov peb plaub xyoo li los lawv mam li ua tau thiab. Ces lwm hnub ces yog hais tias ua tau li no lawm ces nce nqaij mas. Es peb mus ua ke lawv thaum tuaj ces nce li nce toj xwb. Khaws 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 nroj khaws tsuag khaws tej nyuag ntoo no tuaj xwb. Ces thaum peb nqis ces kuj ho nqis yooj yim lawm thiab mas. Rhiab rhiab muag lawm. Nyob pem peb mas nws kuj tsis tshua sov thiab, kuv tuaj kuv cav nqa ob lub tsho tim no thiab. Ua cas tuaj txog ntawm no sov tshaj plaws. Maj mam pais maj mam thaij duab, nkawd ua ntej lawm ces kuv maj mam thaij duab lawv qab xwb os. Cas tej no tsis muaj noog quaj ne. Yog pem peb ces muaj cov kab quaj viab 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 no. Ntawm no tsis muaj li. Peb nce mus lub pob tim loj loj muaj ib lub nyab hoom, kuv mam li thaij rau nej saib na. Fws mas ntws sib laub sib lug xwb os, koj hnov koj tej no mas fws mas ntws lug xwb os. Nkawd puag tim. Txoj kev tuaj saum no ces lawv muab cov niag xais dej ntawm no na, cov no khi tuav, tsho yuav plas li. Sov dhau ces hle tsho khi ntawm duav xwb. Nyob rau no ces ib nyuag laj zog, qhov ntxoov ntxoo ces laj zog. Aib tias kom hnub no peb nce kom tau ob lub roob, hnub no tseem xav tias yog ib lub xwb. No nws qhov nce hauv paus tuaj mas yog ib lub tab sis mas tuaj txog saum no mas nws yog ob lub ne yom. Ces tias kom peb mus nce ib lub kom pom Vaj Vias puag tod thiab, es thiaj li zoo nkauj. No nws nyob deb zog na, nws nyob deb zog ces tsis muaj neeg twg muag khoom saum no, tsis muaj chaw noj haus saum no, tsuas yog tuaj saib li ntawm no ces rov qab xwb. Ces peb pais kuv thaij tom ntej rau peb saib lawm, ntxhab tag tag li. Ntawm no ces tha ma da, ntawm no zoo txoj kev mus tom teb. Lub neej nyob toj siab ces yus pom tej kev no ces yus zoo nkaus yus lub hlwb twb xav txog qhov mus ua teb na. Rau qhov peb zos puag tom roob tsuas na yom, ces peb mus cov kev zoo no xwb. Sib pab ntej kuv mam los. Noog quaj. Tsis laib duab yog, pas tas peb tuaj ces peb tuaj txoj hauv no tuaj. Peb tuaj txoj hauv no tuaj ces, tam sim no peb hla mus roob tid ces nws ho muaj ib txoj kev lav ntawm no rau puag tid thiab. Yog peb mus puag hauv peb mam nce tuaj ntawm ib nra roob ntawd no mas deb zog ces ntawd tias txoj no yog txoj kev lav. Lawv hais rau peb tias peb tuaj li 25 ha 30 nas this, tab sis peb tuaj mas 2 xuab moos. Tuaj mas sab kawg. Leej twg tuaj txog Vaj Vias no ces tuaj nce lub ntawm no kuj zoo nkauj kawg thiab mas. Lawv tias Vaj Vias ntau ntau lub roob ua si na, Kuv ho tsis tau nug lawv tias muaj pes tsawg lub, lawv tsuas yog hais tias ntau ntau lub no xwb. Ces mus qhov no lav rau saum lub loj. Nyob saud tsis hnov noog quaj, txog saum no mas, txog ntawm no mas noog quaj zom zaws xwb. Nyab nkawd nce ntej pem saum, kuv ho mam ua qab. Tej no muaj muaj xyoob tag zog. Nej nyob Meskas nej tsis nto fws ces nej los no ces yog fws ces ntws sib laub sib lug xwb. Tuaj pais ob kam las kais ces yuav tsum tuaj pais li no. Sab kawg. Peb pais puag saum ces peb mus txog saum kuv mam li ho thaij thaij rau nej saib dua thiab. Es nyob zoo nej, ib pliag peb mam sib ntsib saud.